Dan maqam baqa itu maqam yang tetap dan kekal di dalam wahidiyatullah ta'ala. Dan lagi maqam fana itu yaitu pandangmu bahwasanya tiada yang maujud, hanya Allah Ta'ala. Dan maqam baqa itu yaitu pandangmu akan bahwasanya hawiyatullah Ta'ala, kabanaran Allah Ta'ala. Jadi ini pandangan kita ini pandangan nang paham sudah. Kalau pandangan nang kada paham, ya salah paham. Maksudnya macam apa? Kadada pandang kita kecuali memandang kepada wujud Allah. Itu kalo, memandang kepada wujud Allah. Nah, bila kada paham lalu nangapa nang kita pandang nang itu Allah. Nah, kalo apa nang kita lihat, kita pandang nang itu Allah. Pahaman kita nang balum sampurna. Tapi kalau pahaman kita sudah mangarti tentang ilmu, apa nang kulihat, apa nang kupandang, kada luput aku memandang kepada hakikat Allah. Jadi nang kita pandang tu lain Allah, lain, itu makhluk itu. Makhluk. Tapi hakikat makhluk itu ada beserta Allah, qaim. Artinya Tuhan itu ada dalam setiap diri makhluk. Bukan nang kita pandang itu Allah, kada. Kita memandang Allah di diri makhluk. Nah, jadi bukan kalimat nang setiap nang kita pandang, kita memandang kepada wujud Allah. Itu masuk kepada paham, kita memandang wujud Allah di diri makhluk, bukan memandang makhluk itu Allah. Nah, kalau kita memandang makhluk itu Allah, berarti kada berbeda dengan qadim lawan muhaddas. Allah Ta'ala itu qadim, kita makhluk ini muhaddas. Jangan disamaakan qadim dengan muhaddas. Tapi kita memandang kepada setiap diri nang muhaddas, pasti kada luput kita memandang kepada diri nang qadim, laisa kamitslihi syai'un. Nang kada masuk laisa kamitslihi itu pada utak kita, kada masuk laisa kamitslihi itu pada pandangan suhud hati kita. Semua nang kita pikirkan tentang Allah itu lain Allah. Semua nang kita syuhud pada hati kita itu Allah, lain Allah. Allah ada di suhud kita tadi, tapi nang kita suhud itu kada kawa memasukakan sangka kita kepada Allah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Nang kaya banyu kupi nang di hadapan ulun ni nah, rancak kita kisahkan banyu kupi ni. Nang kita pandang ini kupi, nang kita pandang ini banyu kupi, nang kita pandang ini banyu kupi. Lalu setiap kita memandang hakikat banyu kupi ini, pasti kita memandang gula nang ada di dalam banyu kupi tadi. Kenapa? Karena gulanya mesra lawan banyu kupi. Cuma nang kawa kita pandang banyu kupi aja. Gula nang ada di dalam banyu kupi ini kada kawa kita pandang. Itu jua Allah. Maha suci Allah daripada misal lah. Tuhan kada kawa dimisalkan. Kalau kita memandang Allah pada dalam diri makhluk nang ada nang ini, kada kawa kita mandang Allahnya tu, kada kawa. Tapi kita kawa memandang Allah di diri makhluk itu dengan nyatanya. Kenapa jadi macam itu? Kalau makhluk itu ada, bukan mesti ada sendirinya. Makhluk itu ada karena berdiri dengan sifat adanya Allah. Lalu muhaddas makhluk diadakan, maka nang ada wujud hakiki qadim, kidam adalah Allah Ta'ala di diri makhluk itu. Yaitu pandangmu akan bahwasanya hawiyah, hawiyatullah Ta'ala, kebenaran Allah Ta'ala. Bujur, aku memandang wujud Allah nyata ada Dalilnya makhluk nang terpandang. Dan qayyumiyahnya, nah, ketegakannya itu sari dan qaim. Bangun pada tiap-tiap zarratul wujud. Zarratul wujud. Dan lagi dinamakan makom baka itu dengan makom tajalli. Nah, dengan makom tajalli artinya nyata, dan makom zahar artinya nampak. Ya, tetap. Apabila kita sudah menghakikatakan dengan kebenarannya, Allah itu tajalli. Nah, tajalli itu batampai, banampak. Nah, pada tiap sesuatu, maka nyatalah aku memandang kepada Allah pada tiap sesuatu itu. Dengan keyakinan tajallinya Allah nang kita pandang pada sesuatu. Jadi kita memandang sesuatu, yakinlah bahwa kita hakikatnya memandang kepada Allah. Cuma jangan laju tadi lah, jangan laju, berhati-hati. Jangan dipadahakan makhluk itu Allah. Tapi makhluk itulah jalan kita memandang Allah. Nampak banar sudah Tuhan. Nah, pada tiap diri makhluk nang dijadikannya. Cara paribahasa tuh kalau nya secara ini kayak ini. Kita membaca komik aja lah. Komik itu nang kita baca nang kaya apa aja kisah komik tuh. Nang maulah kisah dalam komik tuh buhannya lihati ja. Ada pengarangnya. Ya kada? Pasti ada komik tuh, siapa ya pengarang komik bahari tuh dia. Nah, waktu masih makan komik. Nah, ada pengarangnya. Maka cerita nang di dalam komik itu semua pengarang itu ampun kisah. Bila ada komik kada bangaran, pengarang itu kada ada si komik tuh. Nah, lucu banar tuh berarti. Kitab, lihati ja, kitab apa aja, baik fikih, baik tauhid, baik tasawuf, pasti ada pengarangnya. Maka cerita di dalam kitab itu, itu ada dalangnya adalah pengarang tersebut. Jadi bila kita ni melihat kitab, melihat kitab itu sama sudah lawan kita batamu lawan pangarang kitab. Hakikatnya sama, si ampun kitab ni nang bekisah. Si komik tadi tuh. Komik tuh nah. Si komik itu nang mangarang komik itu nang bekisah. Cuma tertuang kisah si pengarang dalam tulisan dalam buku komik. Bila kita membaca komik sama lawan kita mandangarakan kisah ampun pengarang itu. Itu kita. Quran. Quran kalamullah kada? Quran itu ibarat kalamullah kada? Kalam Allah. Kalau kita baca Quran berarti kita sama betamu lawan pengarangnya dengan kalamnya, dengan bacaan isinya. Sidin nang menurunkan Quran dengan wahyunya kepada Rasulullah. Kita membaca wahyu di Quran. Apa hakikat Quran? Quran kalamullah. Kalau kita membaca Quran, sama kita mendengarkan kalam Allah Ta'ala. Berarti parak kada kita lawan pengarang itu? Sekarang kita ini semua nang menjadiakannya Allah. Maka kalau kita melihat sesuatu yang dijadikan Allah, berarti hakikatnya kita melihat siapa nang maulah sesuatu ini. Ini ranai beritaan. Lapar. Lapar. Nah, kita bagi duit. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nah, dan kita lah dibukakan futuh ilmu. Tapi kada tapi sakit utak memikir dah. Kada tapi sakit. Kita ni anak abah lawan mama. Mun urang tu pinandu lawan kita dan tahu lawan abah mama kita. Bila kita melihat, bila urang tu melihat kita, maka urang tu ingat lawan abah mama kita. Ya Allah, mun urang tu tahu, arti tahu tu makrifat. Ulun misalnya bakawan matan ulun pian lagi halus, tahu abah mama pian tu siapa. Mun sudah tuha ini melihat pian ta, ulun ingat lawan abah mama pian. Sekarang itu kan kisah dunia aja, kuitan nang maulah aja. Ya kalau laki bini kuitan maulah kisah dunia. Sekarang kita putar apa kata Tuhan? Ini ulahan Allah. Bila kita melihat, kenapa kada melihat lawan Allah nang tukang ulah? Sakurang-kurangnya kita ingat lawan nang maulah itu siapa. Itu sakurang-kurangnya kan. Kayak itu tuh sang pencipta si makhluk nih. Kita aja melihat TV, asik melihat TV. Ujar kawan datang, "Apa mereknya TV ikam nih?" "Anu, Sarap." "Apa? Sahab kah?" "Asap, tenang aja." Itu pakai, kalau di Arab pakai sot lah. Sot. Pakai sot tuh. Ini tahu kita sapu ulahan Jepang. Ya kalau lain Taiwan, lain Cina, tahu kita nang maulah itu siapa? Urang Jepang. Nah, bila melihat sap, pasti tujuan kita made in Jepang. Bila cangcong, lalu ke Cina aja utak tuh. Nah, ya, itu sudah ada. Lalu kendaraan, lalu kendaraan, napa ngarannya? Mio aja. Pasti kayak Yamaha. Mun kita makrifat, mun kada tahu, Honda banget anu bahari. Yamaha, Amerika Suzuki kan. Honda tuh. Anu kok kawan kalau Honda sudah ya, padahal Yamaha. Bahasa bahari lah, bahunda, Honda lah. Kawasaki lah Honda. Allahu Akbar. Itu teh supaya kita kawa lah mensyuhud dengan rasa kita kada terputus lah pandangan kita ini lawan Allah. Itu hubungan kita lawan Tuhan tuh ya datang. Atau sembahyang, itu hubungan lawan Tuhan dua waktu nih tak. Kalau syuhud hati itu hubungan lawan Tuhan batarusan, berlanjutan, berhubungan itu tetap tubuh kita nang berlaku nih. Tajalli nampak Tuhan. Sampai Allah Ta'ala berucap dalam Quran, karena Tuhan itu tajalli, "Wa fi anfusikum afala tubsirun." Wa fi anfusikum. Bahasa Banjar. Aku ada dalam diri ikam. Afala tubsirun. Apakah engkau kada melihat? Bahasa Banjarnya tak. Apalah? Aku ada dan nyata, ujar Allah, di dalam diri ikam. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Aku beserta kamu di mana aja kamu berada. Dia Allah beserta kamu di mana aja kamu berada. Tapi kenapa jadi kita kada melihat? Kada pinandu. Bila sudah pinandu, melihat banar tuh lawan Tuhan. Tuhannya ka guru baikung, maka Tuhan tadi laisa. Napa nang dilihat? Nah, melihat Tuhan tuh napa nang dilihat? Anu, contoh, contoh. Ini langgar nih maulah tukang. Tukangnya ngarannya Ijuh wan Udin, borong bedua. Nang maupahakan bubuhan pian ini. Misalnya, lalu bila melihat langgarnya ini, taingat-ingat Ijuh bahari mencatuk paku di situ. Ingat lawan Ijuh. Nang tukang ini, nah, bilanya melihat bangunan ini, melihat Ijuh, melihat usuk Udin tukangnya. Nang waktu Udin gugur di tangga. Ingat banar. Jadi kajadian dalam dunia ini bukan kadada asbab. Kajadian dalam dunia asbabnya adalah kun, zatullah. Nah, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Minum dulu nih. Ingin kopi nih. Papa mama, tangkilnya papa mama. Oh, ini papa buhannya, ini mama, saling mencintai. Tangkilnya juga makna, ini papa, ini mama, saling mencintai. Hebat nih. Siapa ampun gales nih? Bisi apa di rumah ini tulisan ini? Tulis bahasa apa kayak apa lah? Dasarnya apa? Di mana orang menjual papa mama? Nah, ada yang nemu tulisan sini AA lawan EE. Mau jual galas. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina. Makanya Tuhan tuh menuntut lawan kita beberapa hal lah. Kada kawa kita pakai menunaikan tuntutan Allah Ta'ala tuh mun kita kada makrifat. Mun kita kada beilmu itu kada kawa. Allah Ta'ala menuntut itu keras menurut kita. Maka bila kada kawa melaksanakan tuntutan Tuhan tuh, kada diakui Allah Ta'ala hamba. Bahkan kita diusir oleh Allah Ta'ala di buminya Allah Ta'ala ini. Apa itu? Man lam yasbir alal bala'i. Barang siapa kada sabar atas ujianku. Man lam yaskur ala ni'ami, ala ni'mai. Barang siapa kada bersyukur atas nikmatku. Lam yarda alal qada'i. Barang siapa kada redha atas katantuanku. Fakhruj min tahtis sama'i, kaluar ikam, jangan badiam di bumiku, jangan badiam di kolong langitku, jangan badiam di alamku. Karena kita badiam, balik ka simpang jago. Tiga dituntut Allah. Bila engkau mendapat musibah, mendapat ujian, mendapat cobaan, bala, wajib kita sabar. Kau mendapat nikmat, rezeki, kesehatan, harta benda, anak soleh, bini solehah, wajib bersyukur. Ketiga, hidup ikam aku nang maatur, sakit nyaman ikam tu katantuanku, susah sugih ikam tu katantuanku, alim bungul ikam tu katantuanku. Redha ikam. Sehat garing ikam, aku nang manantuakan. Nah, parjalanan hidup ikam ka mana, ka situ ka sini, aku nang manantuakan. Kada redha kita lawan katantuan Allah. Nah, man lam yarda bi qada'i, orang nang kada reda dengan ketentuanku, ya Allah, jangan badiam di bumiku, di kolong langitku, jangan badiam. Itu kalimatnya sama. Bila kita kada nita, tiga macam tuh. Kita kada diakui Allah sebagai hambanya. Kita takaluar pada akuan Allah Ta'ala, kada dapat rahmat kita. Mun tiga macam tu luput, kada dapat rahmat kita. Dan salamat kita pada Dan maqam ma ra'aitu syai'an illa wa ra'aitullahu ma'ah. Tiada aku lihat akan sesuatu melainkan aku lihat Allah Ta'ala sertanya. Itu ujar Abu Bakar. Abu Bakar tu baucap, kita. Kadada aku melihat sesuatu, ujar Abu Bakar, kecuali aku melihat Allah beserta sesuatu itu. Kanapa? Kada mungkin ada sesuatu itu mun kada ada Allah di sesuatu itu. Dan pasti kadada sesuatu itu bila kadada Allah di sesuatu itu. Rumit tu nah, pandir ulun tu ada lah. Ulun ulangi. Kadada sesuatu itu mun Allah kadada di sesuatu. Ada sesuatu itu karena Allah ada di sesuatu itu. Jadi adanya sesuatu tu umpat di adanya Allah. Jadi bila ada sesuatu tu pasti ada Allah di situ. Kenapa? Umpatnya di adanya Allah sesuatu tu. Umpat, paham mungkin umpat? Paham ya lo? Umpat. Adanya tu umpat, adanya Allah. Sifat Allah namanya wujud. Wujud itu artinya ada. Ada itu kada babatas. Sifat Tuhan tu. Dan kada boleh nang lain ada kecuali aku nang ada. Berarti bila aku ada, nang lain ada karena ada aku. Nang lain ada umpat lawan adanya. Mun aku kada ada di dirinya, di diri makhluk misalnya, kada ada dirinya. Nah, jadi adanya itu lillah, karena adanya Allah. Allah. Tanang jua mangaji ilmu nih. Amun mangaji bahari kita lah, bahari mangaji fikih kabuliangan. Kanapa jadi kabuliangan? Sedikit haram, sedikit haram, sedikit, maka bagarak lagi burit. Kita nang ini kada luput daripada pakarjaan haram. Pian handaklah supaya kada manguap? Ada amalannya supaya kada manguap. Nabi Muhammad itu manguap kada? Kada suah Nabi Muhammad manguap. Jadi bila handak manguap tuh, ingatakan Nabi. Apa ujar hati kita? Nabi bahari kada manguap. Kada jadi dia manguap. Bujur. Bujur lah, dah handak bila Nabi bahari kada manguap. Kada jadi dia manguap. Itu amalan supaya kada manguap. Coba aja biar semingguan dia kada manguap, asal itu aja ingat. Ini sudah tadahulu kuat, hanya ingat sudah tadahulu kuat. Itu kada manguap sudah. Manguap itu bilanya manguap jua, andaki tangan babalik. Jangan manguap tu kada ditukupi dua tangan. Jangan kaya ini. Nah. Bila manguap tu, nah, tahan macam itu, nah. Kenapa? Kita manguap tu iblis masuk. Iblis masukkan ke dalam parut kita. Manguap tu. Nah, jadi bila manguap, tak tahan yang ini. Ini ada rajah, nah. 18 asma Allah. Ini tu nang manahani iblis kada masuk. Mun wahini pang guru, iblis takipai. Jujur ya. Makanya kalimat urang wahini tu alhamdulillah. Nikmatnya macam-macam, wahini tu nikmatnya macam-macam. Di antara nikmat wahini tu hikmahnya iblis nang di diri kita ni takipai. Jangan ditahani. Jangan, jangan ditahani, tabulik ke dalam iblisnya. Amun jagung. Ada tahu lo, ada tahu lo, ada tahu lo, makanya padahkan. Jadi bilanya wahing, habis. Itu iblis keluar. Apa gunanya kada iblis lagi keluar, hingus gue keluar. Iya, iya, tadi. Bila menguap, pahami. Bila wahing, jangan ditahani. Kalau bilang tatahan hingus sebenarnya. Jadi himung, alhamdulillah. Bila kita wahing, alhamdulillah. Makanya bilanya kita wahing tuh nyaman kada? Nyaman kada? Soal tuh mama asa ligar awak nih. Kenapa jadi asa ligar? Di dalam diri kita tuh iblis takaluar, saitan takipainya. Nah, jadi bagus wahing tuh. Ada mulai urang wahing kada sing ampih, itu flu. Wacis, wacis, jadi maksud itu flu urang kita. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nambah ilmu kita. Kalu ai belajaran ni, ya belajaran ni buhannya dasar itu ngantuk mata, pinggang panat, burit panas, burit panas lawas baduduk, pinggang panat, mata mengantuk, bisa itu. Hah? Burit tu bila panas dicuculnya oleh malaikat, dimancisnya nah. Pinggang tu bila panat ditumbakinya nah. Kaya panat. Mata pang pun bila mengantuk, ya nang digantunginya bulu mata tu nah. Gaya sini iblis. Guring dapat pahala, bujur itu kita. Orang guring di majelis tu dapat pahala. Ya, anak guringan, guringan. Sama aja pahalanya lawan nang bangun. Apa bedanya, Guru? Nang bangun pakulih ilmu. Nang guring? Kada. Tapi bahari kami di pondok lain lagi, pian ada guru. Guru tu sing lamah lambut urangnya. Ada kakanakan guring di pondok, talukup di meja. Jangan digalak di sini. Jar rajin guring sini, ya. Kenapa guru jangan digalak? Kita kada tahu di sini. Inya ni guru guring ni haratan nuntut ilmu. Guring ni haratan nuntut. Kalu pina bamimpi Rasulullah ini di sini. Haratan nuntut ilmu ni guring bamimpi Rasulullah di sini. Hah? Jadi biar inya guring kada diganggu, mengganggunya kita di sini. Ada jua guru, ada jua. Kanapa guru jadi digalak? Di sini urang guring tu iblis nang guringakannya. Macam-macam ambilannya, salah aja sih dari mana pian ada. Iblis marayu supaya guring. Ada kita ni mamimpi Rasulullah, sawam pang lah. Sawam mimpi Rasulullah. Amun diguringakan iblis bisa iya. Nah, itu Abu Bakar. Abu Bakar tadi apa? Wa ma ra'aita syai'an. Ini yang penting itu selamat ya kah? Mun kaya itu guru ai jar, baraha lu kada sumbahyang, yang penting selamat. Nang nyalamatakan nyawa siapa? Ada urang sarik lawan kita maulitan. Ada urang sarik lawan kita maulitan. Padahal kada mangarti ja. Maulid itu memperingati hari lahirnya Rasulullah. Kalau kita sebagai ahli sunnah wal jamaah wajib bergembira. Wajib bergembira. Anak kita aja lahir, anak kita tuh lahir, himung pada kita, himung pada kita. Dan kada tantu anak kita nang ini kena jadi urang alim kah, kada kah. Kada tantu anak kita nang ini kena hormat kah, bakti kah, kada. Kalau kita kada tahu lagi kita, liwar himungnya lahir anak kita kita. Anak kita ni kena taat ke wani kalau kita kada tahu. Anak ini membela atau menyelamatakan kalau kita kada tahu lagi kita. Himungnya luar biasa. Nang kaya apa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nang pasti menyelamatakan kita dengan syafaatnya. Masa kita kada himung? Ulun jelas himung, guru, sebulanan ulun himung bila bulan Maulid tu. Sebulanan ulun himung. Kenapa? Pertama, guru ai, baras kada batukar sebulanan. Himungnya. Yang kedua, guru ai, bini ulun kada cerewet sebulanan tu. Kenapa? Kada inya kamuritan tarus. Ada nang laki, alhamdulillah, rajin sebulan ni habis aja tanggal dua balik. Baras 30 liter, seliter aja tuh sehari dihitung. 30 liter tuh baras harga 200. 20 saliter, 15 nang sadang, 15 berarti sabalik 300, tanggal dua balik 450. Sabulanan maulid pagi, siang, malam, pagi, siang, malam, tulak tarus, nang kada diundang urang cari ja. Kada tatukar baras tanggal dua balik 450 ribu, himat duit. Bini nang laki, ku tambah rokok sabungkus sahari. Mual ja nang bini. Jangan. Diundang urang ka kaca, bini malihat pina beli-beli kok pina baandak datangi. Ya, banner, spanduk pina malam ini maulid datangi. Jadi baisukan tu ada undangan maulid. Tuntung undangan maulid tu di jalan dulu mencari di mana pacangan malawa malam ini. Itu bakal. Bolehlah guru, kita kada diundang datang ka langgar orang bamaulitan, langgar tu lain daerah kita guru ai. Kita datang ka situ bolehlah guru, boleh. Maka ujar bila kada diundang jar subhat, kada. Urusan lawan Nabi Muhammad boleh. Dengan niat napa? Aku datang katuju lawan urang maulitan. Diundang kada diundang, boleh. Oh, tahu lagi muha sudah. Makanya cabi aja urang maulitan tu buhannya. Kawa bajadwal kita nah, sebulan tu bajadwal. Bajadwal hadir aja kita, kan jadwal ceramah mah. Nah, tanggal anu di Simpang Jagung, di Gang Ambil tanggal berapa, nah, catat di situ. Jadi kamu nurun aja lagi. Lain urang basaruan di rumah biasa, basalamatan, kita kada diundang, lalu kita datang, maka itu makruh. Tapi ulun kada datang ka situ pang, guru ai, ulun lewat banar ai. Dua talu kali ulun lewat singgahan urang. Lalu sakali kada dikiau urang, lalu dua kali kada dikiau urang, sakali lagi urang singgah, eh, makasih ayu aja. Dasar minta kiau sakalinya. Kalau nang bahari itu kada sakali saru urang. Tadung nyiru, tadung nyiru aja. Turunan urang berataan. Melihat ini mana juga masuk ke lubang sini. Ini urang kada ada lagi lah biar aja. Naikan yang mau berataan, tahu mana tadung nyiru tadi. Akal supaya kemakan deh. Maka bila saruan tu hingga duduk di wadah kakanakan, hingga duduk di padang kakanakan. Makanya ampun rumah bersuara pulang. Ujar pun rumah kakanakan sapiring badua lah di sini. Kakanakan sapiring badua aja. Maka duduk pada kada, lalu angkatnya ke tangan, unda tuha aja. Kopiah dua bersama, ya. Di kepala sabigi, di pokok sabigi. Duduk pada kada supaya kawa dua, dua piring kawa. Kopiah sabigi. Sebuah lagi yang halusnya. Kira itu ada kopiahnya kira memutih, dia tahu pada kada. Jorang dua buah. Ya kayak dari akal ini ada kalau dua buah ya kayak. Sekira orang kayak mau cucu. Sampai turun pada anu bajinting kopiah sebelah. Nah, baru kayak kopiah jinting. Beli sudah orang dulu. Cocok bukan. Jangan kasadakan ketawa, sasantai aja. Allahumma shalli ala sayyidina. Itu nah kebiasaan tuh, besaruan tuh buhannya jangan di palatar. Rumah muat haja hingga di palatar dahulu diisi. Dan di dalam tuh belum diisi lagi, sudah besusun di palatar nah. Urang tuh bila tadahulu datang masuk ke dalam. Itu adab urang besaruan. Nah, bamamai pulang tadi. Bujur jua, adab urang mandatangi undangan aruh salamatan, bila datang tadahulu ka dalam, bila datang tadudi di luar. Ini kada, nang tadahulu basusun sudah di luar. Nang badudi masuk ka dalam. Aduh, hai. Hah? Nya di luar tuh macam-macam pang. Badahulu bulik kawa, manumpang dua kawa. Maka nang membaca doa kada apa kada, oh, di luar tuh badahulu surungnya urang uma jua nah. Jadi ingatakan buhannya bila basasurung tuh di luar dudiakan. Dan dia kan badahulu, kasihan kawan nang di dalam sini gigil nah. Apa jar? Dalam mana tikungan? Kada, kada dari kada. Asal ikam ai situ, aku mah dari mana? Ikam handak di luar beritaan enggak? Nang tukang baca di luar iya jua, kada apa jua. Di dalam siapa kucing di beritaan di dalam susun situ. Allahu Akbar. Ada urang mangaji pian kada boleh lagi dia berzikir jahar, berzikir di hati aja. Jadi pas acara aruh, bila berzikir jahar tu haram. Waduh, ini ilmu datang di mana kah? Jadi bila baaruhan tu pian ingat tu turun jua pian. Tapi nya apa panjang itu nah. Urang la ilaha illallah, la ilaha illallah, la di mana? Doa. Maka ada kajian itu, nya kada bajikiran lagi. Ambilannya kaya apa? Baapa aja? Memuji dirinya jua. Oh, dan memuji inya jua, dan dipuji inya jua. Amun kita memuji sirik berarti ya, eh? Amun inya itu tasarah inya aja. Wah, iya, iya, kada bajikir lagi, badoa kada lagi, bajikir kada lagi. Bahari nang kajian sebelum sembahyang, sudah sembahyang. Tuh kajian kajian urang sebelum sembahyang, sudah sembahyang. Artinya baniat gin cukup di sembahyang tuh. Oh, iya. Baniat gin cukup. Pas ada urang baaruh, maandak nasi di hadapan lawan iwak. Pas handak manyuap, ditarik urang. Sebelum makan, sudah makan. Ikam juga ibadah kawa sebelum sembahyang sudah makan. Kenapa ikam makan sebelum makan sudah makan? Maka kada kawa. Ayo, amalkan itu tidak. Itu, parak banar kamaran kami itu. Gara-gara nasi itu. Ada jua kawan watak banar, arisan malam Jumahat, sampai muha lawang, urang bahitung sapa balum bayar, catat, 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 catat. Sakali duduk, kawan ulun, urang Barabai jua. Sakali duduk, duit arisan ini ja sama duit maling, jar. Nah, jua. Duit arisan, duit arisan ini ja. Duit parkumpulan nang ini ja sama duit maling, jar. Sarik nang tukang catat. Duit maling apa, jar? Duit maling itu duit urang diambil, jar. Ini kami duit masing-masing jua bayar, jar. Jadi di sini sama lawan duit maling, duit arisan aja sama. Berarti haram lah arisan ini, jar? Kada aja. Bagi menyamakan duit maling. Coba lain aja. Maling kamu 10.000 sama ini ikut 10.000 jua. Maling. Mun duit maling tuh isi duit 10.000, kita isi duit 10.000 sama kada duitnya. Itu aja kada paham. Odeng buhannya. Duit maling lawan duit ceramah sama. Sama duit. Sama duit. Paham. Urang kada memadahkan baarisan haram. Baarisan ini sama lawan duit maling. Cok jua kawan nih baulah-baulah. Allahumma shalli ala sayyidina. Dan Sayyidina Utsman bin Affan berkata, Wa ma ra'aitu syai'an illa wa ra'aitullahu qablah. Dan tiada aku lihat akan sesuatu melainkan aku lihat Allah sebelumnya. Jadi aku melihat Allah dahulu, ujar Usman, hanyar aku melihat sesuatu tuh. Ada Ali lain lagi. Wa ma ra'aitu syai'an illa wa ra'aitullaha ba'dah. Dan tiada aku lihat akan sesuatu melainkan aku lihat Allah Ta'ala sesudahnya atau kemudiannya. Empat macam makom ini semuaan bujur. Di mana kita nang rasa nyaman? Memandang sesuatu dahulu kah, atau memandang sesuatu beserta Allah kah, atau memandang sesuatu Allah di dalamnya kah, atau memandang Allah badahulu hanyar sesuatunya kah, atau memandang sesuatu badahulu hanyar Allahnya kah? Kada apa-apa, semuaan itu sahih di dalam kebenaran. Nang salah tu nang mana, Guru? Memandang sesuatu kada batuhan. Memandang sesuatu kadada Allah di dalam pandangannya. Itu pandangan nang mardud, pandangan nang kada diterima, pandangan nang sia-sia. Memandang Allah, memandang sesuatu kadada Allahnya. Awalnya kadada, akhirnya kadada. Nah, ma'allah, sartanya kadada, di dalamnya kadada Allah. Maka pandangan itu pandangan nang sia-sia, pandangan nang kada bamanfaat, pandangan nang kada mengandung rahmat Allah Ta'ala. Nah, jadi isi ja pandangan kita tu lah. Isi pandangan kita itu dengan empat macam tadi. Nang mana nang nyaman? Isi. Ada lagi hukum sedikit, kita bercampur kisah ini supaya ada kisah kehidupan juga. Kita ini menghormati sesama manusia itu jangan keluar pada itu. Kita ta'zim kepada manusia karena kita sama-sama makhluk Allah. Itu poin pertama. Kita menghormati manusia, memuliakan manusia, makhluk Allah sama-sama manusia. Kita memuliakan itu karena orang itu beriman lawan agama Allah, dengan Allah dan segalanya, dan beragama sama dengan agamanya. Kadudukan kita sama, hamba Allah, umatnya Rasulullah, jangan labih pada itu. Boleh labih pada itu, kita menghormati orang itu karena orang itu dimuliakan Allah dengan ilmu. Dimuliakan Allah dengan ilmu. Kada boleh kita memuliakan orang karena hartanya. Kada boleh kita memuliakan orang karena jabatannya. Muliakan orang tanpa ada urusan dunia. Muliakan orang itu dengan asbab inya ini beriman, inya ini hamba Allah, inya ini umat Rasulullah. Itu nang kita muliakan. Jangan muliakan orang karena jabatannya, jangan muliakan orang karena hartanya. Kita memuliakan orang karena jabatannya, karena hartanya, separuh daripada iman kita melayang. Nah. Tapi kalau kita memuliakan, kita memandang karena inya orang alim, dimuliakan Allah dengan ilmu, boleh. Atau kita memandang karena orang ini beriman, orang ini beragama Islam, hamba Allah, umat Rasulullah, muliakan. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Tetapi maqam baqa ini tiada hasil ia, melainkan kemudian daripada sesudah hasil maqam fana. Fana dulu. Fana dulu. Dan fana, ul fana, yaitu baqa. Jadi baqa langkah pertama, fana ul fana atau baqa, fana pertama, fana ul fana nang kedua. Fana ul fana ini ya baqa. Fana ul fana itu iya baqa. Kita beisi amplop mengirim surat. Lalu pakai perangko tuh bahari, bahari tuh pakai perangko. Waktu kita menempel perangko di surat itu ngarannya memfanaakan. Memfanaakan. Nah. Bila sudah barikit, kada tapacul lagi, itu ngarannya bako. Jadi bila lem tapacul, lem tapacul tu mempanah, entah tapacul kana, tapacul kana, tapacul kana tu mempanah. Tapi bila sudah kada tapacul lagi barikit, itu ngarannya bakok. Itu ngarannya bakok. Macam itu jua di dalam batin kita atau utak kita. Mun di dalam batin kita ingat Allah, utak kita ingat Allah, tapi bahanu lupa. Bahanu ingat, bahanu ingat, pulang lupa, ingat, tu ngarannya mempanaakan. Tapi kalau sudah kada kawa lagi lupa, ini baru bakok. Nya manusia ini dua hal, ada nang kada kawa ingat, ada nang kada kawa lupa. Tapi ada jua nang ingat-ingat lupa. Nah, ini nih. Ada urang nang kada ingat lalu, ini urang nang hubbud dunia. Ada nang urang ingat banar, itu urang nang makom bakok. Ada urang nang babahanu ingat, babahanu kada, itu urang bajalan di dalam makom mampanaakan diri. Kita ni jangan Tuhan, ya Allah. Tuhan jangan Tuhan, jalanannya liwat. Ulun dia bajalan pantaran gitu nah. Jalan handak menuju majelis. Muntung, sholli ala Muhammad, sholli ala Muhammad, sholli ala Muhammad, sholli ala Muhammad, sholli ala Muhammad. Sambil bersalawat jalanakan, liwatan, batatampal. Astagfirullah, kenapa nih? Babulik. Hah? Kenapa? Karena kita itu bila ingat sapasal, fokus, maka kada ingat lagi lawan yang lain. Jadi bila ingat lawan Allah, kita kada kawa ingat lawan yang lain. Ingat lawan Rasulullah, kita kada kawa ingat lawan yang lain. Tapi kalau kita ingat lawan dunia, maka Allah kadada, Rasulullah kadada. Jalannya kaya apa, Guru? Dunia ulah alat, anu ingat Allah. Alam semesta ulah alat, makhluk nang apapun ulah alat, hagan ulah wasilah, hagan ingat Allah. Dan kita berada di Allah Ta'ala. Paham kaya itu? Wallahu a'lam bishawab. Barilaan barataan. Al-Fatihah.